Udah Ibu dengar sendiri kan? Dia aja nggak tahu siapa yang membunuh. Udah dibilang bukan dia yang membunuh Raja Singamangaraja. Horas, mejuah-juah hita karina. Boha do kabarmuna, sehat dongan? Nga sarapan hamu? Eta mangallang ongplut. Ongplut. Ongol-ongol pulut. I ginjang ongol-ongol, i toru pulut. Sia dongan, ongplut. Siallang on. Jadi, adong ma sada cerita da i. Jadi cerita on, kejadian on di Huta Parlombuan, Samosir. Jadi adong ma isi sada sikola. Biasa ma molo di huta kan, ndang pola torop ahana, angka siswana. Kebetulan adong ma isi sada dakdanak na otoan. Otoan so paningkian. Ndang i. Pokokna ndang hea ranking on i kalas on. Selalu ranking terakhir. Ndang hea on ranking dua terakhir, ndang hea on ranking tolu terakhir. Selalu ranking terakhir. I ma goarna na oto konsisten. Tapi na oto aha parsilat ni on. Jadi, sada tingki pelajaran sejarah ma ningon ma. Pelajaran sejarah, biasa ma. Ndang i molo guru kan biasana isungkun ma sada-sada muridna kan, ndang i. Jadi tingki i pas pembahasan tentang Raja Sisingamangaraja. Jadi biasa ma molo guru kan isungkun jo parjolo tu murid ise na umpistar i kalas i, bah, isungkun ma parjolo kan. Ro ma guru ni on, bu guru. Mira, inna. Ro si Mira on. Antara anak ranking do on. Ndang i. Mira, dari manakah asalnya Raja Sisingamangaraja? Ro si Mira on. Oh, itu dari Tapanuli Utara, Bu. Pahlawan nasional dari Sumatera Utara. Bagus. Inna ibu guru ni on tu si Mira on. Pertanyaan kedua. Tommy. Ndang i, adong ma isi, antar pintar dope si Tommy on. Tommy, kapan meletusnya perang Sisingamangaraja? Jadi ro si Tommy on mangalusi. Perang Sisingamangaraja meletus tahun 1683, Ibu Guru. Wah, bagus, mantap. Jadi ro ma giliran tu na oto on, si Sambor goarna. Baru Sambor, inna guruna tu imana. Pertanyaan selanjutnya untuk kamu, Sambor. Siapa yang membunuh Raja Sisingamangaraja? Antar maol dope pertanyaan on. Ro ma si Sambor on. Ndang huboto, Ibu, inna. Nggak tahu saya itu, Ibu, inna kan. Ro guru ni on. Na boha do ho, Sambor? Nga 2 minggu taparsiajari taringot ni Raja Sisingamangaraja. Boasa boi ndang diboto ho? Husungkun ma jo sahali nai jo. Siapa yang membunuh Raja Sisingamangaraja pada perang Sisingamangaraja? Ro si Sambor on. Nggak tahu aku, Ibu. Ndang huboto, Ibu. Sekali lagi Ibu tanya sama, siapa yang membunuh Raja Sisingamangaraja? Ro Sambor on, ndang i, tangis ma imana. Nga hudokkon, Ibu, ndang huboto, ndang au, ndang au mambunu i. Sekarang juga pulang kau. Harus kena hukuman kau kali ini. Nah, jadi, ba mulak ma si Sambor on, ndang i. Ba tarsongkop ma, dung sahat ma i jabu, tarsongkop ma bapakna, ndang i. Jam piga dope, Sambor? Jam 10 nga mulak ho, inna. Ro si Sambor on, tangis ma imana. Olo, boasa tangis ho? Dipaulak guru au, Bapa, inna. Boasa dipaulak guru ho? Na adong do ho loak-loak ni guru. Mahua, mahua i huroha i. I ma imbaru lan guru, ahu ala ndang boi hualusi sungkun-sungkun ni guru i, inna. Ahu ra isungkun guru i tu ho. Inna bapak ni on tu si Sambor on, ndang i. Ro si Sambor on. I ma isungkun guru i. Siapa yang membunuh Raja Sisingamangaraja? Kan ndang huboto i, Bapak, inna kan. Bah, na boha do ho? Jadi ndang diboto ho i, inna. Olo, serius, ndang huboto i, Bapak. Ndang huboto i, inna. Eta, eta. Asa laho jo, eta, sikola jo. Asa tajumpangi jo, tapatangkas jo tu guru, inna kan. Jadi laho ma halak i, rap laho ma halak i tu sikola. Ba dituktuk ma pintu ni kalas on. Selamat pagi, Ibu. Oh iya, selamat pagi, Bapak. Apala aha huroha, Bapak, inna. Daong, songon on. Boasa dipaulak hamu si Sambor? Hape on ndang tingki na mulak dope. Jadi ro guru ni on mangalusi, daong, songon on. Na so diboto imana do mangalusi. Taringot di pelajaran sejarah, inna. Ro bapak ni on. Aha huroha isungkun hamu tu si Sambor? Ro guru ni on. Olo, husungkun do tu imana, Bapak. Siapa yang membunuh Raja Sisingamangaraja? Holan i do husungkun. Ndang diboto imana mangalusi. Hape nga 2 minggu on huparsiajari hami taringot tu Raja Sisingamangaraja. Oke, songon on ma, Ibu Guru. Tangihon da, bereng, bereng, asa hujou si Sambor. Sambor, son jo. Inna kan. Hujou ma i Sambor on, masuk ma tu kalas. Sambor, sahali nai husungkun tu ho. Siapa yang membunuh Raja Sisingamangaraja? Ro si Sambor on. Nggak tahu aku, Bapak. Nggak tahu aku. Udah kubilang dari tadi, nggak tahu aku, inna. Sekali lagi Bapak tanya sama kamu. Siapa yang membunuh Raja Sisingamangaraja? Inna bapakna kan. Udah kubilang, Bapak, ndak tahu aku. Betul ndak aku, Pak. Bukan aku pelakunya, inna. Ro ma bapak ni on, bapak ni Sambor on. Didokkon ma tu guru. Udah, Ibu, udah Ibu dengar sendiri kan? Dia aja nggak tahu siapa yang membunuh. Udah dibilang bukan dia yang membunuh Raja Sisingamangaraja. Coba tanya temannya kali. Sai nirimpu ma adong parbinotoan ni bapak ni si Sambor on, hape sarupa otona si Sambor dohot bapak. Tahe Sambor manipim. Sambor, Sambor.